Yeah, KNJ, so deh behind the scenes on TikTok video shoot, yuh see dat? Sometimes I really feel like I could fly. Sometimes I feel like I could fly. Come on and spread your wings and fly. Wah gwaan, KNJ clan. Done know wi deh pon di work, yuh see mi? Cyaan too show unu too much wah a gwaan pon di ground, but just know seh wi deh pon di work. Yuh see mi? So, wah unu a deal wid? Doing a likkle feature on mi daily job, yuh see it? Now haffi have a bottle a water, see deh? Water. Haffi have water fi work inna dat yard yah. Tell yuh dat. Yuh know it already, yuh know. If yuh new to di video, like, comment, subscribe, share. Yuh see mi? Yuh done know, a day in di life a Jay. Yuh can see di likkle yellow bus round deh so, but yuh know it already. So wi inna yard, inna di depot yard, a gwaan do some work, yuh see mi? Some bus a wash. And when dem done wash, park dem, so. Yuh know it already. Deh yah, big up unu self. Wah gwaan, KNJ clan. Deh pon a likkle break, so mi a check in wid one ting. So, wah gwaan, yuh see mi? Yuh know di ting already, right? Yuh know wi deh pon a likkle break, cause wi done mash up some work and a gwaan kick back. So di work go sometime. Yuh see? Bus dem done park, bus done wash. And wi a gwaan ease back likkle bit till if anything else come out a maintenance, tek it from over di line over deh so. And if it waan clean, wi carry it over di cleaning bay over deh so. Yuh can see it over deh so. Carry it over di cleaning bay, get it clean up, and park it back inna di grid. So if a driver waan come in and want a replacement, or a driver weh sign a di depot need a bus go pon di road, have a bus, clean bus, go pon di road carry people dem, yuh see mi? So, yuh know it already, yuh know. Memba mi seh a day in di life of Jay. Yuh see mi? Go and carry on di home. It's not easy. She a lucky one. Mi carry her come a work one a di day and mek she come park di bus. Yuh know di ting going on. Memba, if yuh new to di channel, like, comment, subscribe, share. Yuh know di ting already. See mi? So, yuh know di ting already, people. Go and big up unu self. Peace out. Well, seh people, yuh know, sorry, mi nuh have a tripod, yuh know, so mi haffi hold di phone inna mi hand. Seh weirdest ting happen to mi a while ago. Funniest ting happen to mi. Yuh know seh drive a bus inna yard, yuh go up by dispatch area. No, hold on. Mi go fi a bus, dem send mi fi di resident bus out a Naggo Head. So, mi jump pon a bus from di depot. Mi did a leave out a di depot, go out a Naggo Head. Pick up di bus, cause di supervisor weh deh out a Naggo Head, di point dispatch out a Naggo Head, fi dem shift finish. So di bus did out there, so di bus cyaan leave pon di point. Di bus haffi come back a di depot, so mi haffi go fi di bus. So mi go pick up di bus, drive di bus from Naggo Head, come back a di depot. Come inna di depot, reaching back inna di depot wid di bus. Drive di bus go up a dispatch. Mi did have a sick leave weh mi fi write up, so mi end up, mi drive di bus go up a dispatch, mi never park it back inna di grid. So, drive di bus go up a dispatch, go fi di sick leave form, Kayan call mi. So while Kayan call mi now, mi deh deh a write up di sick leave form, and mi and her deh deh a chat, chat, chat pon di phone. Mi turn out a Despatch now and walk come back from all di way up a Despatch, come back down inna di yard. Right? Deh down a di gate fi bout a good 20 minutes or so, yuh know. Yuh see di chief dispatcher come to mi and seh, "Weh yuh lef di bus up a Despatch fah?" So mi seh, "Bus? A which bus mi lef up deh so?" And him seh, "1621, dat a fleet number." Mi seh, "1621." So mi seh, "Brown dog." Mi seh, "Yuh see seh phone a real distraction. Cause mi never, if true mi deh pon di phone a talk to K, mi nuh memba seh a bus mi drive go up deh, mi fi move back di bus and park it back inna di grid, yuh know. Mi haffi end up walk go back up deh fi di bus, park it inna di grid, and den go back which part mi did deh originally." Cha cha. Trust mi. When dem tell yuh seh phone a distraction, believe it, yuh hear? Yeah, people, guess wah gwaan? Day has come to an end. 8 to 4 shift done. So mi a sign out yah now, yuh see mi? Ah, Badu. See mi a seh so. Yuh know di ting going on. Deh yah. Time fi go home. Hear di big bus engine. So, as mi seh before, people, yuh know di ting go. Like, comment, subscribe, share. Hope yuh enjoy di likkle day in di life of Jay. Yuh see mi? Da one yah without Kayan. Mi nuh even know if she a go, if she a record nothing, so we can join it up together fi mek it a whole complete video. But yuh done know. Just a day in my life, yuh see it. So unu go and big up unu self. And remember, as mi and Kayan always seh, stay safe.